BELLA LIRA GASSUOLI Daci forza debole, io sono il padrone di questo canale E come notate qui c'è un tizio che si sta fappando mentre sta facendo un video Esatto, in questo modo E ci sono i tuoi genitori, non è che pensano male I miei se ne sono andati là, li ho sculacciati un po' Prima, io dico prima ragazzi Questo qua sarà l'ultimo maratone Sì, è stato un po' di stilettico, comunque Fraccio di merda Questo qua sarà l'ultimo episodio della prima maratone dei browser game E anche l'ultimo Teoria volevamo fare happy wheels, no? Sento che non è molto giocatore per cui Appunto Comunque Evita, evita calcio Pugno Levia, testa What the fuck Comunque Comunque ragazzi Sì Quest'oggi siamo su 8 wall, 8 palle Io ne ho due Lui ne ha due Poi Io ne ho vento ordici Eh vabbè vedete che deforme Lo detto io E tu ne hai 16 Sta zitto Dice Vabbè questa è meno E io tra l'altro ho il bonus segna stick Eh Dice You know what I mean Starta Ok Ah cominciò io Come si gioca? Perfetto Magno che devo far così Ma hai giocato a biliardi in vita tua? Online una volta In realtà mai Ah ecco stupendo In realtà ha giocato una volta Due volte nella realtà mi fa schifo Noioso Palloso Miglio una partita calcio Yes Guarda che precisione La precisione Dai spacco ancora un po' Perché sennò qua dai Cioè sennò È un macello Ma io ti spacco la faccia Coglione Faccia da cazzo Sbolone Spezzente Coglione Coglione Deficente Merdone Ok Aspettavo solo quello Deficente Vai dai che qua almeno una la butti dentro di sicuro Qual è? Quella rossa ecco quella Eh no non ti devo aiutare perché sennò ti faccio vincere Oh me Headshot Bitch Ok Dobbiamo andare in un luogo pubblico stife a dire Headshot bitch Ah Io mada Io mada Mada fuck a bitch Mada fuck a bitch Mada fuck a bitch E allora Non entra Sì che entra Non entra Ho detto Occhio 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 No non entra Ma sì io butto quella nera cosa succede Vendo prova prova Immagino che perdo Eh Eh mia madre che ci interrompe nuovamente Troll face Perché ragazzi se me lo ricordo al video è tutto un continuo tutto un continuo brocca drink bocca drink Dove lasciamo stare Ma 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 in buca trattura sono un pro C'è? No Sì Bocca mi l'arancione per sdebitarlo Non è troppo una bocca da non farla Esatto e non mi sdebito con nessuno Ok Ma io mi scopo tu Averla la zia Questa è un happy queen Su serio non ho zia Allora vado a prendere Riccardo Ok lui sì puoi È proprietà pubblica No È privata Davvero? No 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 E se andava dentro era una bot Ti immagini se vanno dentro due palle Fanno male se vanno dentro due palle eh Eh sì Ma se io ad esempio di sto tiro Occhio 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 cosa vuole fare? Schifo vuole fare Ha rimanato con me da vero Fa schifo sto gioco Sì Giustamente Quelli a cui non sai giocare per te fanno schifo Giustamente A me il biliardo mi fa schifo Sia nella realtà sia nella realtà Ma non per me Allora perché hai scelto questo gioco Steve? Perché era uno dei pochi belli di gioco.it No Vabbè mi sono disibitato dai Vedi In qualche modo Perché io vede E ti annusa la figa Ehm Sì Colpo colpo Ma Ma da fuck Questa era epica Doppio colpo Evita Stife Usa solo il raccino Probabilmente se veramente condivideremo un canale Una roba del genere Fare un video su una chatroom Di cui sto si trattato No Lì ho parlato di questa chatroom Però vi dirò delle cose segrete Soprattutto sue Perché dire Me ne frego Se volete Ve le dico Sì lui ti parà Tipo che faceva Asterisco Scozza Asterisco Te Io faccio anche di page Facevo Sì insomma Andava a figure Su fa la chatroom Adesso faccio più che altro i forum Per la gente Poi lo dico Quando mi capita Faccio qualcosa La gente che mi chiama su Skype Mo lo dico No Ho capito Vatti a lavare Che puzzi Vabbè Vabbè Fricati Questo è il mio modo Di sbrigarmi Questo è un butto Puro Devo buttar Cura No Non farlo Puttana Adesso vedi che vi dice In due colpi Ragazzi Perché Stif Two shots Two cam shots If you know what I made No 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 Sì Sì Stop Stop No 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 Questa è al limite Dell'inverosimile Vai dentro quella nera Vai dentro quella nera Sì Quella nera Che è dall'altra parte Appunto Ho fatto un tiro infame Però Vuole Ma è la numero 7 Mia scusa Io non avevo quelle colorate Del tutto Sì È perché Quella là È mezza Vediamo se ci riesco Non te la dà valida Comunque Bella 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 Bellissima Bellissima L'ho frociazzo Vaffanculo No Guarda che se vinci così Guarda che se vinci così No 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 Io non tollerò certe cose Certi affronti Ma Ma No eh No eh Forse perché l'hai colpita male No Oh sì Io come faccio a buttarla dentro Quello sarebbe un buon modo Sì vabbè Proviamo No eh No No Stop Stop Bella Bellissima Mega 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 Sbaglio questa bestia Sì Ma se non tiri bene Devi guardarti Ma se la riga Mi indica Ma tu lo fai apposta Ma tu lo fai apposta No Ok No non puoi entrare Ma guarda eh Se entra bestemmine Dio tua mamma Che è un effesone Dio tua mamma Esatto Oh Stiffè questa entra Questa non entra Ma cumba Ma cumba Ma cumba Ma cumba Ma cumba Tu mamma Me la scopo E dopo me la trumba Stiffè Ma va A fangulo Ma arriva A fangulo Mi guarda Acidu E vai Ho vinto The game Stiffè Vuoi ancora Giocarci No io devo andare Ciao Ci vediamo Sì Ti devi lavare Ti devi lavare Perché puzi Insomma Ho lavato anche Un'altra persona Però in un modo Molto più Il mio fallo Ciao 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 Ragazzi Ha proprio chiuso La chiamata di Skype Se voi guardate Ecco Ecco C'è proprio Non c'è più Ha chiuso Ha chiuso Che lezzo Che lezzo Sul serio Comunque La ragazza qui Vi saluta E Vi saluto anche io Luke Van Allen È il più feo al mondo Ricordate di lasciare un mi piace Di lasciare un commento E se volete Ancora serie Simili Fatemelo sapere Ciao ragazzi E alla prossima Ciao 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 I don't believe in luck I tried to push straight through the side And first but now I'm not in it I'm feeling like a stupid son I don't believe in luck I don't believe in luck I don't believe in luck